Shalom, gelarku Naila Karina Putri Beru Sitepu. Aku arah runggun GBKP Payo Mbelang nari. Ope lenga sibenaken khotbahta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man bandu Tuhan. KekelengenNdu tetap nemani kegeluhen kami. Tuhan, ate kami megiken kataNdu i bas pustakaNdu nari. Hadir Kam Tuhan, ku pusuh peraten kami. Gelahna kai si orati kami, banci idalanken kami ku bas kegeluhen kami. Endam toto kami Tuhan, reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Temanta e mekap, aku dilahirkan untuk menjadi berkat. Ntah pe, aku tubuh guna jadi pasu-pasu. Bahan ogenta ibuat i bas kitab Jeremia 1 ayat 5 seh ku ayat 8. Bagenda katana. Pendilo Tuhan man Jeremia. Kupilih kam, ope denga Kubereken man bandu kegeluhen. Ope denga kam tubuh, enggo Kuserapken kam jadi nabi man bangsa-bangsa. Ningku ngaloisa, "O Tuhan si Erdolat, la kutau uga melasken kata, sebab mudasa denga aku." Nina Tuhan man bangku, "Ola katakenndu kam mudasa denga. Tapi laweslah ku bangsa-bangsa ku ja kam Kusuruh. Kataken man bana kerina si Kusuruh, si Kuperentahken man bandu. Ola kam mbiar, sebab Aku kap ras kam guna mulahi kam. Aku kap Tuhan si enggo ngerana." Jadi, Nabi Jeremia, ope lenga pe ia tubuh ku doni, enggo kepe ia ipilih Dibata jadi nabi man bangsa-bangsana. Tapi, nina Jeremia, la kapna ia metunggung ntah pe ngasup guna ndalanken kai si iperentahken Dibata bana. "Lenga kuteh erbelas," nina Jeremia man Dibata. "Sebab mudasa denga aku," nina Jeremia enda. Reh nina Dibata, "Ola kam mbiar. Aku kap ras kam. Janah Aku me Tuhan si enggo ngerana ras kam," nina Tuhan man Jeremia. Jadi, man kita anak-anak si nguda denga, ula kita mbiar guna ndalanken kai si iperentahken Dibata man kita. Ula sikataken, "La kungasup, la kuangka, mudasa denga aku," ninta. Teklah kita. Adi enggo kita ipilih Dibata, labo kita itadingkenNa. Tetap nge Dibata ilengkapina kita guna ndalanken kai si iperentahken Dibata man kita. E maka, man kita anak KAKR ntah pe anak Permata, marilah siusih Nabi Jeremia. Nggit kita muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan gerejanta. Bage pe sidalanken si mehuli i bas kegeluhenta. Janah bagi sira ras teranglah kita. Me sitandai nge sira, sitandai nge terang, sira man teman ku gulen. Gelahna kai? Gelahna ernanam gulen e. Bage ka pe ras terang e. Terang e menerangi si gelap e. Gelahna kai? Gelahna ngulihi ka terang si gelap ndai. E maka man banta kerina anak KAKR ras anak Permata, gelah banci kita jadi terang Gelah banci kita nerangi ras ernanam man jelma si nterem. Janah alu bage, arah ketubuhenta e pe banci jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Enda kata Dibata si banci peseh kami. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, bujur Tuhan, ikataken kami man bandu, enggo ibagiken kami katandu Tuhan, i bas pustakandu nari. Ate kami, pengarapen kami Tuhan, gelahna katandu turah erbuah meramis bas pusuh peraten kami. Gelahna kami anak KAKR, anak-anak si nguda denga. Gelahna kami pe banci jadi terang ras sira guna ndalanken si isuruhndu, ntah pe i tengah-tengah gerejandu. Gelah kami banci jadi pasu-pasu i tengah-tengah jelma si nterem. Endam toto kami, Tuhan. Reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Shalom.